أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. ويبقى النظر في فقير حريص مقالب على طلب المال ليس له هم سواه، في غني دونه في الحرص على حفظ المال، ولكن ليس يفجعه فقد المال لو فقده كتفجع الفقير بفقره. فهذا محل النظر، وإلا ظهر بعدهما عن الله تعالى بقدر قوة تفجعهما بنقض المال. والعلم عند الله. Artinya, dan lagi tinggal nazar atau memikirkan pada bicara orang yang fakir, yang sangat loba akan harta, yang menuntut akan harta, lagi tiada baginya himmah yang lain daripada menuntut akan harta. Itu dibandingkan dengan orang yang kaya dan yang kurang loba atas memelihara harta, akan hartanya itu, dan tiada sangat dukacita dengan sebab kehilangan hartanya, seperti dukacita orang yang fakir atas kehilangan hartanya dan kepapaannya. Maka inilah tempat nazar yang terlebih zahir itu, bahwasanya jauh keduanya itu daripada Allah Ta'ala sekadar dukacita keduanya sebab ketiadaan harta itu, dan hampir kedua itu daripada Allah Ta'ala dengan sekadar kurang dukacitanya. Dan hampir keduanya itu daripada Allah Ta'ala dengan sekadar kurang dukacita keduanya itu dengan ketiadaan harta itu. Dan adalah ilmu yang mengetahui akan yang itu pada Allah Ta'ala. Nah, jadi ada orang nang miskin, susah. Tetapi karena inya merasa susah atau miskin tadi kada nyaman, lalu giat banar, rajin banar mencari harta tadi. Orang ini diberi ujian miskin. Nah, tetapi perasaannya kada nyaman dapat kemiskinan ini, gelisah banar. Lalu karena kada nyaman, kada tenang tadi, lalu berpikir hendak mencari harta nang banyak. Dasar jaka bahasa kita tuh siang malam aur berusaha aja. Kadada bapikir nang lain-lain lagi. Kada tahu hujan, kada tahu panas. Pokoknya bausaha tarus, cangkal banar. Untuk apa? Untuk supaya ampih miskin tadi. Kada tahu arti kebaikan-kebaikan, pokoknya kada mau urang tu pang, aur bausaha aja. Aur bacari harta aja karena merasa kada nyaman tadi. Itu sasamaannya lawan orang nang sugih. Orang sugih kada rajin lagi inya bausaha, sakadarnya aja karena marasa ada. Tatapi inya menjaga banar supaya hartanya itu jangan kurang, jangan habis, jangan hilang, jangan binasa. Sama bandingannya. Urang sugih Karena inya sugih lalu kada tapi bausaha lagi, sakadarnya aja untuk keperluan, tapi tatap baandak hartananya ada sudah. Nang dijaganya supaya nang ada jangan habis. Jadi bausaha manahan nang jangan habis, mun manambahi kada lagi. Kalau nang miskin tadi pang, nang miskin tadi inya dah handak mambanyaki, handak mencari dan mambanyaki akan harta. Adapun nang sugih nang ini pang, nang sugih ini sudah banyak, kada bapikir manambahi lagi. Nang ada manahani aja, nang kada pikir manambahi lagi, nang ada untuk manutupi keperluannya aja. Jaka ibarat misalnya, dinya sudah ada duit 10 miliar, keperluan-keperluan nang lain sudah ada, rumah, kendaraan, apa-apa sudah ada. Nah, keperluannya 10 miliar misalnya, apa, tabungannya ada 10 miliar. Nah, lalu inya tetap aja berusaha untuk apa? Untuk menjaga jangan sampai kurang nang 10 miliar tadi bakas dimakan, diminum, atau dilanjakan. Jadi kaya apa caranya manahan, menjaga? Lalu inya bausaha sakadar keperluan itu, tatapi kada mau tagarak, tapakai kurang nang tabungan tadi. Nah, ini sama hukumnya, bandingnya, timbangannya lawan urang nang miskin, nang cangkal banar baibadah, cangkal banar bausaha sampai tatinggal kebaikan-kebaikan. Sama. Sama apanya? Sama kada baiknya. Ada sama baiknya, ada sama kada baiknya. Takutan banar kalau habis harta. Maka tapakai lah, jaka nang habis, jakanya nang anu kada, bakurang aja pemasukan, apalagi misalnya tapakai nang tabungan, makin sakit hati. Itu tanda orang itu, tanda kada dicintai Allah. Nah, jadi artinya kesimpulannya, kadarnya kita itu disayangi atau kadanya oleh Allah, bagaimana kecintaan kita lawan dunia. Bila kita terlalu sedih dengan ketiadaan dunia, dengan kada bisi harta nang banyak, dengan kada bisi harta nang banyak, lalu sadih banar, itu akan menyebabkan Allah murka banar. Tetapi kalau kita biasa-biasa aja, kada papa kada baharta, kada papa kada banyak duit, nang penting baibadah kawa, nang penting baamal kawa, nang penting kebaikan-kebaikan jalan, itu orang nang dicintai oleh Allah. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala, wal aslu, wal aslahu li kafatil khalqi faqad, wal aslahu li kafatil khalqi faqdul mali, wa an tasaddaqu bihi wa sarrafuhu ilal khairati li'annahum la yanfakkuna fil qudrati alal mali alal unsi bid dunya. Wa biqadri ma ya'nasud dunya yatawahhasyu minal akhirati. Wa biqadri ma anisa ma siwallahi ta'ala yatawahhasyu minallahi wa min hubbihi alladhi huwal matlubul a'zamu. Wa mahman qata'a asbabul unsi bid dunya, tajafal qalbu 'anid dunya, wal qalbu idza tajafa siwallahi insarafa ilallahi ta'ala. Artinya, dan yang terlebih patut, yang terlebih baik bagi segala makhluk itu yaitu ketiadaan harta yang lebih daripada hajat dirinya. Nang bagus banar manusia ini beisi harta, beisi duit untuk sekadar keperluan hidup aja. Dan hajat ahlinya. Jadi untuk keperluan kita dan keperluan keluarga-keluarga kita sudah ya dah. Dan jikalau ada yang memberi sedekah dengan harta yang lebih daripada sekadar hajat mereka dan membelanjakannya kepada berbuat kebajikan sekalipun, karena mereka itu tidak lepas di dalam kuasa mempunyai akan harta seperti yang demikian itu daripada jinak hati itu dengan dunia, yakni dengan harta. Padahal nih lah, padahal nih, padahal bagus orang nang hidup itu pas-pasan rajakinya, tapi kebaikannya hebat daripada orang nang banyak beisi harta walaupun baik jua. Jadi ada orang misalnya sugih, sugih nih, ditinggalnya sebagian hartanya untuk keperluan hidup aja, nang lainnya dibariakan-bariakannya jua, tatap tahibat nang sederhana tadi jua udah. Hah, hebatnya telah. Kata dan kepada berbuat kebajikan sekalipun, karena mereka tidak lepas di dalam kuasa mempunyai akan harta seperti yang demikian itu daripada jinak hatinya itu dengan dunia, yakni dengan harta. Kada kawa jua, dasar ada jua katuju tah, ya sih, maksudnya jinak tah. Ada jua senangnya, ada jua katujunya lawan harta itu. Raminya tuh ada jua. Dan dengan sekadar jinak hati kepada hamba itu dengan dunia yang liar ia daripada akhirat. Nah, jadi dunia itu menyebabkan kita itu kada tagawi kebaikan. Jadi yang menyebabkan orang itu liar dari kebaikan kebanyakannya adalah dunia. Cocok aja pang lah. Manusia kadang-kadang lagi miskin baibadat banar. Sakalinya sugih kadada lagi. Dan dengan sekadar jinak itu tadi. Nah, apabila katuju lawan harta, apabila senang lawan harta, maka Allah kada katuju lawan kita. Nah. Bahagia lawan harta, senang lawan harta, makin babanyak makin senang. Oh, sakalinya makin kada dikatujui Tuhan bila kaitu keadaan. Apa sebabnya? Karena dunia itu liarlah ia daripada akhirat. Jadi kada kawa jua hidup kita ni dimanja lawan kehebatan dunia tu, liar kena baibadat. Kada tapi hakun baibadat. Kecuali orang nang sudah istiqamah, istiqamah tu nah. Nang belum apa-apa nih lagi, kada kawa dihibah-hibatakan dengan dunia, kada kawa. Mun hanyar nih bamula baibadat, hanyar bamula handak umpat kebaikan, lalu misalnya dinyamani dengan kaduniaan, bah, kada awet. Kada awet. Marusak jadinya, benaran jua lah. Kadang-kadang kaya kakanakan tu lah. Nang pina rajinan dasar nang pina sakit banar hidup tuh. Tuh kebanyakannya udah. Nang pina sakit banar, jaka duitnya tapi ada. Baju pakaiannya sakadarnya haja, makannya tapi ada. Nah, itu kadang-kadang nang rajin banar tuh, nang baik banar, itu sebagian, kebanyakan. Tapi pabila sudah nyaman, barubah sudah. Duit pina banyak sudah, pakaian pina bagus. Apalagi nang katuju makin banyak, bah, liar sudah, mulai kulir sudah. Nah, jadi kesenangan dunia itu menyebabkan jauh dari kebaikan. Jadi apa-apa dunia itu nang menyenangkan semestinya dijauhi dahulu untuk menjaga diri supaya jadi baik. Jadi misalnya kita nih lah, walaupun banyak bisi rezeki tah, banyak diberi Tuhan rezeki, lalu anak kita ada, kita bisi anak, kada usah dimanja-manja dahulu dengan nang kehebatan-kehebatan dunia nih. Kaina kada kawa inya untuk begawi nang baik-baik. Karena memang sifatnya dunia itu menyebabkan orang liar dari kebaikan. Kaina aja handak ditukarkan HP, handak ditukarkan kendaraan, kaina aja, sabar aja. Mun inya belum paham banar lagi kebaikan, kebaikan kada paham, ibadahnya kada tapi rajin jua, sarang disuruh lah. Apalagi istiqamah, sabar aja. Sabar aja. Lain jaka misalnya sudah belajar rajinan, kemudian pulang paham banar, sudah apa nang si dipelajari, beilmu lah sudah. Kemudian pulang orangnya istiqamah, sudah dalam kebaikan. Rajinan berbuat baik nih, istiqamah pulang. Nah, itu kada apa-apa ya, mun handak jua tah ditukarakan nang kaya itu, karena sudah istiqamahnya bagus. Tapi mun balum lah, hancur sudah. Hancur tuh kebanyakannya tuh lah, kebanyakannya kaya itu. Maka kita ini kaya itu pang. hanyar bamula paham, sudah diunjuki HP. Bamula ganal, tukarakan kandaraan. Belum sampai banar lagi batis tu ka mana ngarannya nih. Nah, jalan tu belum sampai banar lagi, udah ditukarakan kandaraan. Ya, itu kada, kalau dalam agama kada pas itu caranya untuk mauntungakan, menyelamatakan pada akhirnya turun anak, kada pas. Kalau nang pas itu, ya tadi, di apa, dibiasakan hidup itu jauh daripada kenikmatan, kehebatan, kemewahan dunia. Karena apa? Karena kehebatan, kenikmatan, kemewahan dunia itu menyebabkan manusia itu liar dari kebaikan. Ini aturan di agama kayak ini. Aturan di agama. Jadi kaina ai dahulu handak diraramiakan urusan dunia itu kaina dahulu. Handak dibawa bajalan-jalan ka rami-rami, kaina aja, sabar aja. Ada aja waktunya kena apabila sudah beilmu, sudah baibadat. Jadi bujur-bujur inya itu apa nang dilihat nang bagus, ingat dengan kebesaran Allah, ingat nang nikmat Allah nang dirasa nyamannya tuh. Karena sudah ada ilmu, lalu semakin dekat lawan Allah, semakin diuntungakan, dinyamani. Tetapi kalau belum apa-apa ini kan merusak akhirnya. Halus-halus itu HP sudah di tangan, maka nang larang pulang ditukarakan. Salah ada pulang mah. Jadi ngalih banar, wah ini sulit banar mencari nang bagus-bagus tuh. Suruh mahapal, mahapal, mahapal-hapal di pelajaran, nah, kada hapal lagi. Karasi sedikit di sekolahan ampihnya. Liar banar dari kebaikan sudah. Dikarasi sedikit lah. Kada mun dikarasi nang urusan salah tu kada jua. Dikarasi dalam kebaikan. Nah, dia berpikir ampih aja sudah. Berpikir hilang aja sudah. Karena memang dimanja kayak itu. Sabar aja. Nya kada anu jua apabila orangnya sudah baik, sudah istiqamah dalam kebaikan, ilmunya hebat, sudah ibadahnya istiqamah, kita diunjuki apa aja, pertama inya kawa mamilah, oh ini bagus, ini kada, ini haram, ini halal. Tahu sudah. Kemudian lalu menikmatinya, jaka melihatnya, jaka memakannya, jaka mendengarnya, itu sudah jadi kebaikan terus. Nang nyaman inya bersyukur lawan Allah Ta'ala. Nang bagus ingat dengan kebesaran Allah. Jadi kebaikan terus. Jadi artinya diunjuki nang bagus-bagus itu jangankan merusak, malah menguntungkan karena menjadi bahan untuk tambah baik. Tetapi kalau balum ini, balum baik ini, orangnya kada baik lagi, diberi kebahagiaan-kebahagiaan dunia sudah. Dibawa jalan-jalan ke tempat nang rami-rami dunia. Kemudian lagi apa? Diberi duit nang banyak, sakahandak inya. Kemudian baju pakaian nang bagus tarus. Kemudian apa lagi tadi? Anu, HP, kandaraan apa? Bah, ini ngalih sudah. Pintar jua tuh, tapi kada pintar. Pintar jua, jaka belajar pintar jua, tapi kalakuannya kada baik. Nya pintar tuh kada menjamin baik. Kalau pintar tuh kada menjamin baik. Kalau misalnya pintar banyak lah, kada apa jar. Anakku tuh aku jadikannya cerdas banar. Bujur nang kaitu pahapalan banar, bujur nang kaitu pengertian banar, paham banar belajar. Tapi pintarnya belum tahu lagi, baiknya belum tahu lagi. Banyak banar orang sekolah pintar. Sekolah tuh pintar, liwar cerdas, sekolah pintar banar. Tapi kalakuannya kada baik, subuh malandau gawian. Subuh malandau, takuni kitab napa aja dapat. Takuni pelajaran napa aja mengerti. Tapi baya prakteknya pang, supaya malandau aja. Qabliyah ba'diyah, jangan qabliyah ba'diyah. Nang wajib tadi kan kada kakaruan, apalagi qabliyah ba'diyah. Kanapa jadi bangalih banar, jadi berat banar? Ini hatinya liar tadi dari kebaikan. Kanapa? Tadahulu kenyamanan dunia, tadahulu karamian dunia, tadahulu senang dengan urusan dunia daripada lawan Allah, daripada lawan kebaikan. Jadi rusak jadi. Jadi rusak. Nah, kayak ini nih kadang-kadang nang lebih merusak lagi. Kan nang bagus itu orang belajar, dapat ilmu, kemudian mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu itu bukan hanya sumbahyang, puasa, bukan hanya misalnya urusan nang batasbih, mengamalkan ilmu ada. Mengamalkan ilmu itu di dalam segi kehidupan. Karena ilmu agama itu sudah mulai kita bangun guring sampai handak guring ada aturan. Kita bakumpul lawan kakanakan, ada dalam ilmu agama caranya nang kaya apa nang pas. Kita bakumpul lawan urang tuha, kaya apa adabnya, ada ilmunya, ada dalam ilmu agama jua itu aturannya. Kita lawan jiran kaya apa caranya nang bagus, ada aturannya lawan agama. Kita lawan keluarga kaya apa nang bagus, ada aturannya di agama. Nah, apalagi kita misalnya dapat mencari usaha, dapat usaha, ada aturannya, memanfaatkan harta, ada aturannya. Ada aturannya. Ini sudah uma sakulah tamat apa aja tamat sudah. Sakulah tamat apa aja, pintar apa aja sudah. Tapi nang tapakai dalam urusan ilmu nang kapintarannya tadi, ya paling urusan ibadat nang kaya urang jua tah. Tapi kada kawa meratakan di segi daripada apa aja. Mun sakulah liwar pintarnya. Jaka ada hibat pada ranking 1 tuh, itu am, daripada pintarnya. Tetapi sudah praktiknya kada, kenapa? Ya itu nang liar ngarannya. Liar hati dalam kebaikan. Jaka kada tahu, wajar nih tahu banar, tapi kada mau. Liar kenapa? Tadahulu cinta lawan dunia daripada urusan akhirat, daripada urusan lawan Allah. Nah, itu jaka ibarat tuh, itu anunya tah, pembuktiannya, bukan sekadar pandirnya, pembuktiannya. Matinya orang mengaji itu kada kawa mun sekadar menjaga kalakuan. Jadi mun handak bujur-bujur tapakai ilmu nang dipelajari, nah, kaitu pang caranya tadi. Jauhi maksiat, jauhi kecintaan, kelezatan dengan dunia. Kita kadang-kadang kan salah menilai. Asal pintar aja lah, asal dapat aja. Itu kada kaitu. Urang belajar bukan sekadar dapat, urang belajar bukan sekadar pintar, urang belajar agama handak memakai untuk menjauhkan diri dari kebodohan, untuk menyelamatkan diri dari kejahatan, untuk mengangkat diri daripada kezaliman, kegelapan daripada kebodohan, untuk mutabaah kepada Rasulullah, untuk menjadi orang soleh bila kelakuannya baik, kaitu lah. Jadi kenapa jadi orang tuh nang banyak berilmu, tetapi ibadahnya kada jalan? Ibadahnya bukan sekadar sumbahyang, bukan sekadar puasa, bukan sekadar misalnya bertasbih-tasbih, membaca itu ini, tetapi di setiap segi itu kan ada nang ada ilmunya nang bernilai ibadah, sudah jua belajar, bahkan beringking tadi daripada ibadahnya, tapi sudah praktiknya kadada apa-apanya. Lawan jiran kada baik, lawan kaluarga kada tahu manahu, lawan kakanakan kadada perhatian kasih sayang, lawan orang tuha kadada hormatnya, lawan pembantu pulang sakahandak kada maitihi, oh ini kada wajar dilakukan kaini, kada kaitu, kan ada kalau dalam adab akhlak lah. Padahal di dalam pelajarannya beringking ini sudah. Tetapi kenapa? Karena itu hati tadi terdahulu cinta dengan dunia daripada lawan Allah. Matinya orang berhasil itu bukan belajar tapi berguru. Orang berhasil itu bukan sekadar pintar, tapi orang nang, apa? Orang nang berguru. Baguru nang kaya apa? Baguru nang bujur-bujur ditata oleh gurunya itu cara hidupnya. Mun sakadar datang sakulah bulik, andak kitab, ah, itu kada jalan nang itu cagarnya. Ntar bapandir banar. Mun caramah bilang parak bungkas mik. Tetapi sudah praktiknya nol, hasilnya kada ada apa-apa. Urang nang baberkah itu dasar lawan praktiknya. Guru Sekumpul tuh bahari belajar lawan guru nang Sarani. Sebelum membaca kitab nang cagar dipelajari tuh, itu diamalakan badahulu. Pabila kada kawa di situ maamalakan, kaina di rumah maamalakan imbahnya. Nah, kaitulah didikan orang-orang soleh nang bermanfaat hidupnya untuk nang lain, Pak. Nang hibat derajatnya, Pak. Handak membaca jar guru bahari, membaca kitab nih. Sakalinya diitihi bacaannya cagar bab sadakah. Ada duit lagi di kantong jar guru sana nih. Duit ada di kantong? Ada, berikan dulu. Supaya taamalakan jangan dibaca. Berikan dulu. Ini mau nang jadi hati-hati ta mun yang makanya mutalaah dulu kitab itu bila cagar bab sadakah jangan bawa duit ini kalau disuruh guru beriakan. Bariakan sini, nah, beberkah. Kena jar pulang guru Songkol tah, belajar kena. Apa dikiranya di rumah, kena baulah kamar halus nih, bahasa daripada nang lain. Oh, sekalinya tadi hanya belajar masalah bab khalwat, bab menyendiri ibadat, langsung dipraktikkan. Ini karena pulang datang belajar, kenapa kada baguguringan berapa hari, 3 hari 3 malam kada baguguringan, kenapa? Oh, sekalinya ada amalan, ada amaliah nang bagus dibaca, misalnya beberapa ribu, nah kada tuntung seharian, itu sampai 3 malam. Kayak itu tuh sih mengaji tuh tiap hari. Kada kemana-mana, Songkol tuh ngaji kada kemana-mana. Kalain itu maambil sanad aja, guru sini di Makkah, jalan macam-macam tuh. Itu kada guru belajar nang berapa tahun tuh kada. Itu guru sidin nang urusan nang sidin silaturahim, kena dapat ilmu secara inya kan urang nang hebat tuh anu aja lagi kada nang dirinciakan banar anunya aja, jangan inti-intinya aja lagi. Nah, guru sokongnya macam kayak lawan Syekh Amin Qutbi tah, sidin mengaji kada beberapa tahun kada, dimutur banar aja sidin, dimutur aja. Hilang kada Syekh Amin Qutbi, dibawai guru Syekh Amin Qutbi, Syekh Amin Qutbi keluar berjalan karena tamu banyak di dalam. Kita berjalan, berjalan, nah, dimutur aja bepandir. Jalan sampai kan aku jalan-jalan nih sampai ke Padang Arafah situ berjalan mutur nih membicarakan ilmu nih. Nah, itu aja. Tapi di urang, inya kan urang hebat badahulu, dilajari lah. Nang kada apa-apa dilajari, kada kawa satumat pang. Main nang kaya urang ahli jua bemasak tuh. Lalu dipadahkan pulang nang kaya apa tadi masak rawon misalnya. Masak rawon. Ini nang dipadahkan ini apa? Nang betakun ni urang bisa kah bemasak balum kah? Mun nang betakun ni urang dasar ahli masak jua, nang kaya apa masak rawon? Jar nang memadahkan ni nyaman banar. Ini, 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 ini. Oh, kaya itu aja. Campurannya, oh, kaya selesai dah. Paling tuh berapa menit selesai. Coba pang mun urang kada ahli masak. Apa masak rawon? Oh, macam-macam ai, kapulaga. Ada nang kaya apa kapulaga ti jar? Hah? Bingung dah. Ada jadi satumat. Nang kaya apa jar? Di mana urang bejual? Puhunnya nang kaya apa? Bigiannya kaya apa? Ukurannya kaya apa? Ah, berarti urang kayu manis pulang. Ada kayu manis nang kaya apa jar? Bingung pulang. Ini saminggu ada tuntung melajari. Nya kada ahli. Mun urang sudah ahli itu menyempurnakan sedikit-sedikit aja lagi. Sedikit-sedikit aja lagi. Nah, itu isinya lawan Syekh Amin Qutbi itu ada nang beberapa tahun mengaji. Jadi ada urang nang kada tapi percaya sih, pabila jar mengaji Syekh Amin Qutbi. Ada nang kawa ditanding lawan seorang nang kada tapi. Jam guru Bangil tah, sidin mengaji ke Bangil kada nang beberapa tahun kaya urang tuh ada. Tulak kena satumat. Baca kitab guru Bangil. Ya, boleh pulang kena. Paling lawas berapa? 40 hari 40 malam aja sih. Berapa itu kada lawas kada. Napang aja. Anu aja, khalwat pulang nang di urang tah. Khalwat orang di urang rata-rata 40 hari lalu selesai. Jangan tuh hasil menjalankan anu nih, menjalankan ilmu nih. Lalu ada kena nang jalur khalwat cara maamalakannya. Di urang 40, itu kan kadang-kadang ada nang gagal, bahasa pulang. Ada sini berapa? 20 hari aja. 20 hari selesai. Di urang 40, sini 20 selesai. Karena urang ini sudah ahli, sudah hebat, sudah. Jangan kemana-mana sih dia. Nang sini kisah nang di Makkah ada guru sidin Syekh Abdul Qadir. Itu haji-haji, pas haji aja setelah aja hilang. Cuma ya tadi bang itu di urang. Di guru bidang sana, kena kada ada pulang ilmu nang kaya Falak Bugul, kaya Falak Bugul kada lawas nang berapa tahun berapa anu kada. Paling berapa kali terdapat kayak Habib Ali jua tah. Habib Ali Sahibul Maulid, guru besar sidin siapa? Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Nah, kan wa min qutbil malal Attas ya. Nah, itu lima kali aja bertamuan. Lima kali perjumpaan aja, kurang lebih lima kali aja. Tetapi nah, urang berikit cintanya luar biasa, penangkapan penyebaran ilmunya hebat banar. Ya kan dua kalimat aja urang tuh sama lawan nang lain 3 tahun mengaji. Dari nang kaya kita telah melajari urang nang sudah ahli kitab nih, melajari urang sudah ahli. Nah, sedikit-dikit banar lagi dijelasakan. Ya udah paham aja nang dibaca nah, paling sedikit-sedikit aja. Tapi mun urang kada bisa belajar paham, kada kawa, kada tunggal bigian. Kada tunggal bigian. Nah, kaya itu sidin mengaji, Guru Sekumpul tuh lah, di samping sidin mengaji, di samping paibadah, inya memang sudah diberi Tuhan kalabihan jua sudah. Jadi kada kawa kita manandingi ini, kada kawa. Apa misalnya supaya jadi Guru Sekumpul jar. Ya, mun Tuhan handak ti kawa aja pang berbuat. Cuma mun secara akal kada kawa dilawani. Ai mun nang kacerdasan aja tuh lain daripada di urang. Adalah nang 7 bulan aja hafal Quran. Di kita ni setahun gin untung hafal Quran tuh. Kebanyakan kan 3 tahun. Urang nang bakurin nama hafal tuh. Ini setahun, 7 bulan hafal Quran. Ada umur 7 bulan kada lah. Masa mahafalnya tuh 7 bulan. Ini ada yang salah mengisahkan umur 7 bulan Guru Sekumpul hafal aja Quran. Kalau kada makin kada percaya ya urang sudah kada percaya. Inya nang salah mengisahkan. Masa sidin mahafal 7 bulan. Kan cerdas banar, karena urang nang rajin pahafalan aja gin kebanyakannya 2 tahun apa. Tafsir Jalalain tuh apa aja sidin? Itu 2 tahun, karena kan tafsirnya 2 tahun tuntung hafal sidin. Ya, memang ya tadi bukan sekadar nang ikhtiar aja tuh, dasar bedahulu keistimewaan. Nang kaya ulangan aja tuh lah. Kaya ujian tuh dapat tarus. Napa aja sidin? Isuk nih ujian, malam nih dimimpiakan Tuhan sudah jawaban dan soalnya. Nah, jakanya ada amalan kam kaya itu tuh. Aduh, seneng anu amalan aja gin ada. Baca misalnya 1000 kali sehari. Bila handak ulangan baca 1000 kali samalaman, kira-kira banyak kakanakan haun kada guring tuh. Amalakan cuma itu kada amalan tuh, khususiat tadi bari. Jadi nyaman nah. Nah, datang ke sekolahan. Apa nang dimimpi tadi kelihatan soalnya, jawabannya ya lagi nah menambahi nyamannya. Aduh, ini kakanakan ada jua nang nyaman jua menjawab tiruan. Bukan nang kaya itu tiruan. Nah, jadi sidin tu dasar memang diberi Tuhan khususiat tadahulu jua sudah, nang aneh-aneh daripada nang itu serada sudah. Hafal macam-macam pang. Guru Seman Mulia membimbingnya. Guru Seman Mulia tu ja pulang hafalan nih lah. Hafalan tu 4000 bait hafalan Guru Seman Mulia tu. Alfiyah kurang labih 1000. Zubad kurang labih 1000 labih lah, 2000 labih. Kan 2000-nya tu apa kata lagi? Matan Jauharah hafal, pokoknya apa aja. Kasidah-kasidah nang matan-matan tu hafalan, sampai tadi hitungannya 4000 bait hafalan sidin tu. Nah, tu marina sidin mana cerdas, mana rajin. Urangnya tu cerdas, rajin pulang. Sidin mengajar aja bahari Guru Seman Mulia itu. Misalnya malajar fikih telah I'anah misalnya nang dibaca tuh, atau Fathul Mu'in dibaca. Itu tuh bilang kawa jadi beberapa kitab hitungannya, karena penjelasan sidin rinci dan pengambilan nang disambat sidin banyak. Nya malajari urang nang hibat banar. Kaya kitab Sabilal Muhtadin tah, Datu Kalampayan tah. Hah? Ada masalah satu beberapa nang di situ dimasukakan pendapat-pendapat. Makanya mun urang belajar aja bahari, mun urang tuh belajar bahari nang bujur-bujur belajar lawan Guru Seman tuh nang bujur-bujur bahadap lawan si belajarnya tah, bilang kada nang kada alimnya, alim berataan. Soalnya sidin menjelaskan ini bahasa rinci banar, nahunya kah, fikihnya kah. Manduakan pulang samalaman. Sudah dilajari murid bahimat, diduakan pulang malamnya. Bahimat pulang supaya hajat manduakan. Jadi murid sidin mana beilmu, mana beberkah. Urangnya pulang zuhud banar, wara banar, berseman tuh. Kada keluar nih kisah Guru Sekumpul jua. Kada situ keluar kada, tapi nang keluar kaya urang nang mana-mana kada, di rumah aja banyak. Tapi ada nang kemana-mana paling masjid, tidak. Nah, seperlunya aja tuh keluar, ada urang meninggal lagi sehat-sehat lah. Kada nang menjaga banar makanan nih, bila ragu-ragu, bila urang tah, bilanya sidin tuh saruan kada tapi jelas usaha urang, nah dikurik sidin rakungan supaya kada jadi kan, supaya tamuak pulang takaluar nang dimakan tadi, supaya jangan jadi darah daging, daripada menjaga waraknya tuh supaya jangan tacampur daging daripada subhat dan haram. Marina sidin itu nang menjaga sidin, maksudnya nang mendidik sidin tuh, malajari sidin. Baik kakanak, mulai nang mulai belajar tuh, berseman kalau misalnya berseman kamanak marina dijaga pulang. Ya jurang Guru Sekumpul tuh, di antara keistimewaan beliau jadi dapat kayak itu, dasar dijaga banar pang. Bahari itu kan kada banyak nih lah panggoda-panggoda kita, anu nih, panggoda daripada kejahatan, panggoda daripada baamal nih, panggoda daripada berbuat baik kan, tapi ada kalau bahari nih tuh, bahari zaman sidin tuh, jaka listrik kada, anu, pokoknya kada tapi ada lah godaan nang kada baik itu, karena bahari. Wayah ini pang, oh, jauh banyak wahini daripada bahari godaan nang kada baik. Itu gin masih dijaga lagi sidin, diawasi tarus. Ada kena Guru Seman menyuruh urang untuk memperhatikan sidin. Kemana nih? Siapa kawan? Kemana? Bilanya kada sesuai, tagur. Bila kada sesuai, laporakan. Sidin kena Guru Seman kena madahinya. Sampai handak ka pasar, bahari kan lagi kakanak, bila handak ka pasar lagi kakanak. Sakalinya babaya handak parak sampai, baya handak parak sampai ka pasar, datang sidin. Nang lain kada malihat, guru aja nang malihat. Dalam manakib tu kan ada kaya itu, manakib nang dikarang Guru Isarjian, rasanya ada kaya itu. Nang lain kada malihat, kakawan sidin kada malihat. Sidin aja nang malihat. Baya caranya menciling mata sidin, labrak bulik. Nah, sampai dijaga banar. Sidin kada pernah pulang Guru Sekumpul tu nang umpat nang kaya urang tu nah, kaya kakanakan bakalikir misalnya kaya itu, atau balogo, atau main bola, macam-macam tu kadada. Jadi karamian-karamian tu kadada, kada, kada, kada. Hah? Sekecil itu tah dijaga banar, apalagi maksiat. Nang rami-rami itu kada boleh, kada boleh. Rami main bola kada boleh, jangan umpatan, supaya jangan marasa rami. Apa aja nang rami-rami, nang kasanangan-kasanangan kakanakan tah, nang kada berupa kebaikan, kada dibariakan. Apa ini urang nang, karena bila sudah masuk karamian dunia, sudah masuk keasikan dunia, liar kena lawan kebaikan. Ini kakanakan inya pabilanya pina rami, kena bisi kawan, Pak. Bisi kawan nang rasuk, rami banar bakawan, ngalih banar tu dipadahi nang baik-baik. Ngalih banar tu dibimbing handak bagawi nang bagus. Ya, kada boleh. Masa pendidikan tu kada boleh. Nang rami-rami ni kada boleh. Nang nyaman-nyaman kada boleh mestinya. Guring nyaman banar. Guring ini apa masa kakanakan tu inya pangguring gitu lah. Tu diatur, jangan bilanya pina anu, garak. Kemudian jaka ibarat makannya nyamannya batasi, kakawan bakawan rami dijaga, jangan dibariakan. Nah itu, mun handak bujur terpelihara tuh, itu dahulu dijaga. Lalu kena nang dirasa capat banar marasa lezatnya ibadah. Maka apabila marasa lezat ibadah, lalu beibadahnya istiqamah, lalu maabuk. Nah, kaina meningkat pulang kepada lezatnya ingat lawan Tuhan. Bila ingat lawan Tuhan tuh marasa lezat, biar kada baduit kada bapa ai, karena kenikmatannya bukan di dunia, tapi kenikmatannya hubungan dengan Allah. Kaya urang lah, nah contoh di bibinian rajin banyak lah. Bibinian kadang-kadang sakulah tuh, kadang-kadang kada awitan. Kenapa ikam jadi ampih? Kaganangan mama jinya. Kaganangan abah jinya. Jadi ampihnya sakulah. Han, daripada saking sayangnya tuh inya lawan abah lawan mamanya, kada mau tapisah, hakun nang pisah pulang. Ya, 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 ya. Tapi kaina apabila babaya sudah ganal ada nang handak, inya katuju jua kawinakan. Babaya sudah kawin, anu ikam nang laki misalnya bagawi di mana kah? Di luar negeri kah, di mana kah bagawi? Di ikam aja nang laki, anu ikam kaya apa nih? Umpat aku kah? Atau di rumah aja kah mangawani mama, mangawani abah? Kada apa-apa, aku ridho aja, yang kada umpatan. Ya, ongkos aja. Kabanyakan apa ya? Umpat. Maka tadi kada kawa tapisah. Oh, ternyata ada lagi ini melebihi daripada cintanya lawan kuitan nang laki tadi. Nah, kaitu jua. Mun asalnya tadi, padahal nah, nang ditinggalakan ini apa? Kuitan nang liwar raminya, asalnya rumahnya, kakawanannya, kampung halamannya nang ditinggalakan nih. Banyak banar nang dikatujui, dikatujui ini banyak banar nang ditinggal. Mairingi nang satu nini aja, padahal di kampung urang belum tahu lagi nang kaya apa kawan, nang kaya apa keadaan, nang kaya apa suasana, kada tahu lagi. Silang-silangan tak mairingi lakinya karena ini dicintainya banar. Nah, urang cinta lawan Allah nang dicintai ahli dunia tuh kadada artinya baginya karena lezatnya lawan Tuhan sudah hubungan. Nah, ini janjangnya mulai menjauhi daripada kelezatan dunia ini. Makanya urang nang kada marasa nyaman lawan urusan dunia macam-macam ini, urang nang sudah memang asik hatinya, cintanya lawan Allah, sesudah menjauhi daripada perkara nang kaya itu tadi. Makanya orang banyak kalau jar orang soleh itu lah hidup di hutan, mungkin kalau yang kita di kampung. Kenapa? Orang menjaga hati daripada nang rami-rami, nang nyaman-nyaman, nang bagus-bagus lawan dengan urusan dunia. Karena liar hati tadi. Sayang dah rusak am sudah bila liar lo kanyamanan karamian tadi. Dan sekadar jinak ia akan barang yang lain daripada Allah Ta'ala, liar daripada Allah Ta'ala. Pabilanya banyak banar nang dikatujuinya dengan urusan dunia, maka orang itu jauh banar hubungan dengan Allah, dengan kecintaan Allah. Kabanyakan nang dikatujui, makanan lah nang dikatujui, baju pakaian nang bagus-bagus nang dikatujui, kakawanan pulang banyak nang dikatujui. Kabanyakan nang dikatujui, lalu makin kada baik ai hidup. Makin kada bagus. Rajin manyasah nah, manyasah nang rami-rami, nang nyaman-nyaman, nang bagus-bagus tuh rajin banar, liwar rajinnya. Di dalam negeri ini habis sudah, di luar negeri pulang, mengikuti pulang. Nah, itu mengajar-ngajar tuh nah, rajinan banar. Maka ditagur tuh macam-macam alasannya. Bilang nang kaya inya pa alimnya, nang kaya wali sudah hatinya. Aku menikmati nikmat ujian Allah Ta'ala aja. Aku menikmati, aku nih menikmati. Aku nang paling nambah bagus aja melihat kebesaran Allah. Dan kebesaran Allah pang supaya malandau am. Urang nang saraba Allah Ta'ala tu urang nang udah bacicintaan banar. Urang nang sudah kada lupa lagi lawan Allah, itu hanyar kaganangan Allah. Mun marasa masih bagus, nyaman, rami dunia ini, inya kaingatan lawan Tuhan nah. Kisahnya banar. Ingatan pang. Urang talah bubuhan Papua situ nah, inya udah tabiasa makan sagu. Apa dosa gin kita nih gin lah. Kita nih nah sudah kebiasaan makan nasi. Napa aja nang dimakan tuh asa kada puas. Urang Arab pulang patuh makan ruti, disurungi katupat karau. Hah? Itu contohnya tah. Mun kita nasi ini kada puas jua nah, padahal macam-macam dimakan udah nah. Putingnya nasi jua dicari. Menuruti urang Arab misalnya nih roti jua dimakan nah. Baik di mata tajanaki nasi atau katupat tadi lah berapa? Roti-roti jar, katupat-katupat. Kada kawa. Jadi jangan baparagah nang pina Ini kada, uma jurang ha kada mau badiam nih, mana tulak ka situ, mana tulak ka sini. Ada aja aku handak melihat kebesaran Allah. Handak melihat keistimewaan Allah. Banyaknya awak kita nih kada luput daripada kebesaran Allah. Awak kita nih kada luput daripada kebesaran Allah. Kada kamana-mana maitihi. Urang nang bujur kaitu, urang nang memang hatinya tadi sudah fokus lawan Allah, itu nang bujur. Karena apabila orang fokus lawan Allah, inya kada larut lagi. Ada kita ini tatap ai bagus, hanyar kaingatan lawan Tuhan. Itu gin wayah-wayah jua. Dasar asik. Uma ajar ikam. Coba-coba kan kena kita bejalanan ka situ. Bagus banar. Hawanya nyaman banar. Nah, udah diganang, kena ajar kebesaran Allah tuh jar. Ada orang nang asli, nang hebat itu, ada itu kada. Kada kaganangan lawan bagusnya potongan itu, tapi bagusnya kekuasaan Allah. Langsung aja. Langsung aja. Jaka kaya kenal lawan manusia tu lah. Nah, ini si anu langsung aja mangiau. Imbah malihat Habib misalnya. Beb, nah, langsung aja mangiau. Kada nang, ada ini siapa nih lah? Nah, jurang ini Habib, ui lah Habib. Nah, itu ada. Ini salang bapikir ingat lawan Tuhan, hanyar dasar ingat. Atau ada madakan, ada urang nang bujur-bujur nang kaitu tadi, nang pandangan di mana haja baraga, langsung-langsungnya tu, Pak. Subhanallah, masya Allah. Makin nyaman, makin nikmat, makin terasa nikmatnya lawan Allah, bukan nikmatnya dengan hawa, dengan pandangan itu tadi. Jadi jangan bergaya-gaya nang kisah orang hebat itu. Nah, jadi apa? Dan lagi liar hati tadi. Makin liar. Makin ada nang rami-rami, nang nyaman-nyaman, urusan dunia makin liar hati. Makin lepas perasaan lawan Allah. Nah. Nah, di sini makanya kenapa Nabi itu kada hakun ditawari. Karena Nabi itu ditawari, handak sugih itu nah Gunung Uhud jadi emas. Kada salang mandulang Nabi mun handak dapat emas. Itu Gunung Uhud nang di Madinah nang 9 kilo itu panjangnya. Panjangnya 9 kilo. Nah, lah, apa ngarannya pulang, tingginya pulang berapa tuh lah, jauh, tinggi banar. Kadalamannya nang kada kawa dihitung lagi sampai tujuh lapis bumi. Salapis bumi itu parak lah. Salapis bumi itu kalau dijalani sama lawan 500 tahun perjalanan. Itu kenapa? Inya memang kayak itu pang sudah. Indah terganggu Nabi, padahal kada mungkin memang terganggu. Nabi itu lawan Tuhan kada mungkin juga terganggu. Kada mungkin terganggu ngaran orang Tuhan pang menjaganya sudah. Tetapi jadi contoh lah Nabi, Rasulullah kan contoh lah. Nah, semakin karamian masalah dunia-dunia ini, pekawanan, bejalanan, nah, semakin jauh lawan Tuhan, semakin kada dicintai Tuhan. Dan liar kasih ke Allah Ta'ala, yaitu sebesar-besar tuntutan oleh orang yang menjalani akan jalanan akhirat yang menyampaikan kepada ma'rifatullah Ta'ala. Nah, ini, nah, pembuka-pembuka ingat hati lawan Allah Ta'ala tadi. Dan manakala putus segala sebab yang menunjukkan dengan dunia itu, niscaya jauh hati itu daripada kasih akan dunia. Nah, dan manakala putus segala sebab yang menunjukkan dengan dunia itu, niscaya jauh hati itu daripada kasih akan dunia. Itu sudah caranya kan itu. Semakin kita membatasi, semakin kita membatasi dengan urusan dunia, semakin jauh kita cinta dengan dunia, semakin dekat lawan Allah. Itu anuannya. Tetapi semakin kita bacari dengan kehebatan, keistimewaan, kemewahan dunia, maupun yang dirasa, maupun dilihat, maupun didengar, mau dipakai, urusan kehebatan, kemewahan, keistimewaan dunia nih, semakin baimat kita dapat itu tadi, maka semakin jauh kita lawan kecintaan Allah. Kalau semakin jauh kita dengan itu, semakin dekat dengan kecintaan Allah. Intinya telah kita melihat orang-orang saleh tahan. Semakin handak mati orang semakin kaya apa? Jaka hidup seadanya, walaupun asalnya semalam udah hebat banar, pakaian seadanya, hidup seadanya, jaka rajaki apa nang ada di hadapan aja, itu aja sudah. Nah, karena orang handak tambah basasayangan lawan Tuhan. Dan setengah daripada kasih akan itu menyampaikan harta. Dan adalah hati itu apabila jauh daripada kasih akan yang lain daripada Allah Ta'ala, niscaya berpaling ia kepada Allah Ta'ala. Ini kebalikannya, semakin nang banyak dikatujui, semakin nang banyak dicintai, semakin banyak nang disenangi, semakin banyak nang di apa ngarannya, dinikmati, lain daripada ingat lawan Allah, lain daripada ibadah lawan Allah, itu semakin jauh, semakin jauh lawan rahmat Allah, semakin kada baik hubungan lawan Allah. Dan adalah diumpamakan oleh ulama ahli sufi, ahli sufi artinya orang tasawuf, pada antara kasih akan dunia dan kasih akan Allah itu seperti antara masyriq dan maghrib, itu jauh banar. Bila sudah cinta lawan dunia, ada paparakan cinta lawan Allah, itu bahasanya tuh. Bahasa kampung tuh, sama kita lah. Bila sudah karamian dengan dunia, karamian dengan urusan dunia, kabagusan dengan urusan dunia, kecintaan dengan urusan dunia, kesenangan dengan urusan dunia, kada paparakan tarasa cinta lawan Tuhan. Itu. Maka tiap-tiap hampir kepada masyriq, jauh daripada maghrib, dan tiap-tiap jauh daripada masyriq, hampir kepada maghrib. Apabila orang tu cinta lawan Tuhan, pasti sudah, tapi katujulah dengan kenyamanan, karamian, kehebatan, keistimewaan dunia ini. Tapi apabila orang tu dasar cinta banar, katuju banar dengan kehebatan, keistimewaan, kemewahan, kebaikan dunia ini, itu orang tu jauh banar dengan kecintaan lawan Allah. Ya, nang gampang tadi meninggalkan ibadah, jaka subuh tadi gampang malandau. Jaka sumbahyang tu gampang, kada terperhatiakan. Karena kada cinta tu. Dan dari karena inilah berkata pula Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, فينبغي أن يكون مطمح نظر العارف قلبه في عزوبه عن الدنيا وأنسه بها، فإذا فضل الفقير والغني بحسب تعلق قلبهما بالمال فقط، فإن تساويا فيه تساوت درجاتهما، إلا أن هذا مزلة قدم وموضع غرور، فإن الغني ربما يظن أنه منتقع القلب عن حب المال، ويكون حبه دفينا في بطنه وهو لا يشعر به، وإنما يشعر به إذا فقده. فليجرب نفسه بتفريقه، وإذا سرق منه، فإن وجد لقلبه إليه التفاتا فليعلم أنه كان مغرورا. Artinya, maka sugianya bahwa adalah tempat tilikan pandangan orang yang arifin itu, yaitu di dalam hatinya pada bencinya daripada dunia dan sukanya ia dengan dia itu. Maka ketika itu adalah kelebihan orang yang fakir dan orang yang kaya itu dengan sekira-kira bergantung hati kepada keduanya, kalau hati keduanya dengan hartanya itu. Maka jika bersamaan keduanya itu di dalam kasih akan harta dan benci akan harta, maka yaitu bersamaan derajat keduanya itu. Tetapi bahwa adalah bicara ini tempat tergelincir kaki orang yang kaya itu dan tempat terpedaya. Karena bahwasanya orang yang kaya itu barangkali menyangka mengkaiakan bahwasanya telah putus hatinya daripada dunia. Padahal adalah kasih itu tertanam di dalam hatinya. Padahal tiada ingat dengan dia dan hanya saja ingat ia pada ia apabila ketiadaan daripada harta itu. Maka karena itu hendaklah ia mencoba akan dirinya itu dengan membelanjakan hartanya, atau makan, apa, mencoba ia akan dirinya tatkala dicuri orang akan harta itu. Maka jikalau mendapat ia bagi hatinya itu terpaling kepada harta yang dicurinya itu, maka diketahui bahwa ia adalah terpedaya. Dan inilah kebanyakan hal orang yang kaya itu, melainkan anbiya dan aulia, dan mereka itu lepas daripada terpedaya itu. Nang kada tatipu lawan dunia ini wali-wali haja, para nabi-nabi haja. Nang lain tatap tatipu lawan dunia. Artinya karamian lawan dunia akhirnya calaka. Coba, coba aja sidin, coba kita dapat duit lawan hilang duit, mana himungnya? Dapat duit gembira, sakalinya babaya hilang duit, sadih. Dapat duit gembira, sakalinya baya ada orang minta bantuan, minta sumbangan, bamamai. Nah, itu tanda. Oh, berarti dasar cinta banar dunia. Bila cinta banar dunia, napa lawan Tuhan? Jadi musuh. Bamusuh lawan Tuhan. Dimusuhi Tuhan. Jadi kada kisah nang kalau kita itu ada perlu dengan dunia, kita jangan sampai ke dunia, kita jangan terlalu cinta lawan dunia. Sakalinya baya sandal hilang bamamai. Siapa jar rajinnya sandal pun katulahan nih kakanak nih, bang kutu sumbahyang hajat malah jaga malam ini. Oh, mas sandal nang hilang itu maka sumbahyang hajat iman handak supaya calaka nang manjutan. Nah, itu padahal cinta lah itu, ampun banar. Hilangnya tak lawan dapat kan apa? Hilang dapatnya, ya alhamdulillah. Kada dapatnya, ya kada masalah. Bahkan alhamdulillah. Eh, malaran, ini pula kada jadi hisab, hilang pang. Dapat gembira, tapakai gembira. Dapat ini ingat dari Allah, kemudian hilangnya pang, kembalinya ingat kepada Allah, kepada dicintai Allah. Jadi kaya apa kada senang? Diberi tadi di keyakinan kita adalah tanda kasih Allah, kata buliknya lawan harta tapakai harta tadi, ini jalan Allah menyayangi kita pulang, senang ai dah. Senang aja. Nah, itu hanyar selamat orang nang hatinya sama, dapat senang, tapi itu pun kada hibat banar jua lagi. Tapi bagus jua tahu dah, termasuk hibat jua tahu. Tapi kada pun hibat banar jua, ada jua. Nah, hibat banar pang apa? Lebih gembira daripada dapatnya. Dapatnya senang, oh, hilangnya pun senang lagi. Nang lebih selamat pang apa? Nang lebih selamat urang nang hidup pas-pasan aja, tapi ibadahnya, kebaikannya luar biasa rajinnya. Itu nang hibat banar sudah. Nah, jadi mun kaini barataan kita insya Allah tak kada bacucuntanan, kada bararampokan, kada nang bakorupsian. Karena menyukuri apa nang ada sudah. Asal ibadah nang digembirakan, kebaikan nang dicangkali, itu nang disenangi, harta kada, sekadar keperluan aja. Bila kaini nih, kanaan barataan, bila yakin, tahu, yakin, ini nang baik, percaya, kanaan barataan, lalu kada taganggu lagi. Aku ada aja saikung dah. Aku cukup aja, mangangalihakan urang kada, maminta kalau urang kada, apalagi sampai mancuntan marampok gitu. Ini nang sugih pamurahan, maka ini barataan. Takutan bae bisi harta banyak, karena makin banyak harta disimpan, makin kada katuju Tuhan. Nah, makin pamurah. Kemudian pulang nang miskinnya pulang kanaan jua pulang. Aku ada aja sudah, beriakan ka lain aja. Lalu rame ai jadinya. Rata ai kamaslahatannya. Jadi nang ngalihnya apa ya? Nang sugihnya bakhil, pitih, nang miskinnya tamak, lalu abut ai. Nang miskin kada mau cukup diparhatiakan, nang sugih kada mau cukup mangumpulakan. Lalu napa? Nang sugihnya pitih, bakhil, nang miskinnya pulang tamak. Lalu kaduanya rakus barataan. Kalau paling bagus tadi sudah kayak itu sini. Dan dari karena ini berkata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dengan katanya, "Wa idza kana dzalika muhalan aw ba'idan fal yutlaqil qawlu bi annal faqra aslaha li kaffatil khalqi wa afdal." Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, itu dunia jadi itu kakanakan itu kan. Aturannya mengaji nang kahimungan ibadah Allah, ampihan tuh sedih aturannya. Aturannya nah ampih udah rajin 11.30 sih 11 aja sedih aturannya karena lepas daripada kebaikan. Nah, ini kahimungan. Nah, mandam jadinya. Kada ngalih kan jadi dunia. Minggu akan datang libur aja kita. Hari Ahad akan datang pengajian libur. Kakanakan ini kena linga sudah apabila libur sekolah kada tahu ada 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 ada. Coba kan ikam managih atau dunia jua ngarannya kita. Tahu ya, aku cuma hadang-hadang apabila pengumuman prai, apabila pengumuman bulik, bulik, bulik. Kada ada pengumumannya, kada ada. Mulai mau makan. Ketahuan aromanya tuh. Pokoknya pengajian aja nang jelas libur hari Ahad akan datang libur pengajian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menambah-nambah dan menguatkan keimanan dan keislaman kita, selalu menambah-nambah dan menguatkan dalam istiqamah dan menerima kebaikan-kebaikan yang sudah atau yang belum diberinya kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni, menghapuskan, menghilangkan, membersihkan, menjauhkan kita dari segala macam kejahatan, maksiatan dan dosa-dosa yang menyebabkan murkanya kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita umur nang panjang dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan taat manfaat ibadah berkah, dalam keadaan dicintai dan diridhoinya, dan dalam keadaan disayanginya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita rezeki yang banyak, nang halal, manfaat dan berkah, dan selalu diberi ditambah-tambahnya dan dijadikannya kita sebagai hambanya nang saleh salehah sakeluarga sampai anak cucu kita hari kiamat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita seberataan sakeluargaan, yaitu sesudah diberinya umur yang panjang dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kampung daerah negara kita selalu aman, damai, makmur, dan dijauhkan dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman-kezaliman, dan kemaksiatan-kemaksiatan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kepada kita sabarataan sakeluargaan apa-apa yang kita kehendaki, kita harapkan, kita mohonkan, kita munajatkan, kita cita-citakan, urusan dosa asal diberinya, dikabulkannya, diijabahnya, terusan perkaraannya. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا. الحمد لله على كل حال أهل النار. أسألك حبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوبنا واعلم بأنه لا تهلكنا يا كريم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل السنة فاحمد سقم إنك على كل شيء قدير. اللهم أغننا بالعلم وأكرمنا بالحلم وزدنا من تقوى جميعنا بالعافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني حميد مجيب يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك الغنى عمن سواك. ويسر لنا زيارة مكة المدينة بارك لنا البطون المنورة توبة نصوحا توبة نصوحا بإخلاص وطلب العلم بنشر بجميع برحمتك يا رب توفنا بعبادتك. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل وقرأنا وعملنا الخيرات كل مصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سلام يا مسلم عليك رسول الله والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين. إلى سيدنا رسول الله، سيدنا رسول الله، سيدنا رسول الله، سيدنا رسول الله، وجل وعلمنا ووالدنا وجدنا وجدتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعمتنا جيراننا وعلمنا. اللهم ارحم وعافي واعف اللهم اجعل فداء له من النار وحجابا له من النار سترا له من النار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة وتجعل ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وتجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. 10.000 sebotol, kurang lebih apa gram isinya?